kabayo. 1, 2, 3, 4, 5. Sirena. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo. Sirena. Kabayo. Bata. Kabayo. Sirena. Bata. Hangak dili. Hangak. Hinayon na to. Ayaw mo gawa. Lakahon pa niya. Balik. Ito hinayon. And since agaw manatangan, let's play a proper game, okay? Here we go, Kugos Bata. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo. 1, 2, 3, 4, 5. Sirena. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo again. 1, 2, 3, 4, 5. Bata. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo. 1, 2, 3, 4, 5. Wala yung thrilling daw mo. Pasasan na ito eh. Here we go, Kugos Bata. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo. 1, 2, 3, 4, 5. Sir, wala ko kauyo nagtanaw ninyo, sir. Lingkod, mabalingan niya kagbukong dili. Wala kami insurance. Sir, balik ko rin, sir. Sikit mo diri. Ay mo palabing sikit duha kay magkailis mo daw. Here we go, Kugos Bata. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo. 1, 2, 3, 4, 5. Sirena. 1, 2, 3, 4, 5. Kabayo. Bata. Sirena. Kabayo. Bata. Sirena. Kabayo. Hawa na mo. Hawa. Among duha kay gikulatan ninyong bata. 1, 2. Na this time I'll count 1, 2, 3 na lang kaya nanggamay naman mo. Okay, here we go. Kugos Bata. 1, 2, 3. Kabayo. Daog lagi ka. Wagi ko nagtanaw ni mo. Na-out na kaganina. Daog lagi ka rin mo, Char. Here we go. Kugos Bata. 1, 2, 3. Kabayo. 1, 2, 3. Sirena. 1, 2, 3. Kabayo. Bata. Sirena. Kabayo. Bata. Sirena. Kabayo. Di-surrender na yung kabayo, Brad. Sige. Yan, tayo para di mo kuha. Here we go, Kugos Bata. Kabayo. Sirena. Kabayo. Bata. Sirena. Kabayo. Bata. Sirena. Kabayo, sir. Dito ta mag-ER, sir. Bilisod na. Bilisod na. We go, Kugos Bata. Kabayo. Wala ito kabayo. Layati ang kabayo, ha? Kabayo. Husga kabayo. Husga ba siya? Kabayo. Husga gamay. Kabayo. Layat mo. Wala ko kabayo. Layat mo. Go. Kabayo. Husga ka na mag-gumawa lang. Buko-buko ba? Magubag. Sirena. Bata. Kabayo. Sirena. Kabayo. Bata. 1, 2, 3. Sirena. 1, 2, 3. Kabayo. 1, 2. Bata. 1, 2. Sirena. 1, 2. Kabayo. 1, 2. Sirena. 1, 2. Kabayo. 1, 2. Bata. 1, 2. Bata. Kabayo. Sirena. Kabayo. Bata. Ayaw na. Kanang na ang bata. Hangak no. Hangak boy. We go, Kugos Bata. Sirena. Kabayo.